Hey, what's up, guys? It's Suki. Welcome back to part four of Scarlet Nexus. We're jumping right back to where we left off. Just got home. Just smoked a fat bowl. And chilling. I don't really feel like doing Bond episodes. But I might do that one. Just in case. Yeah, I'll just get this over. This video is going to be a little bit longer than usual. I don't know, probably maybe an hour, but definitely like 40-something minutes. Oops. Well, let's go. Taicho, just to talk about something. Well, Kasane, I'm not in the mood for this now, so Taicho, don't call me Taicho. So, what is it?ええ、プライベートでは立場を忘れて話しましょう。敬語もいらないわよ。わかったわ。じゃあ改めて、京花、ちょっと話したいことがあるんだけど。何かしら。何でも話してちょうだい。体の調子でも悪いの？それとも悩み事？いえ、ただ訓練生時代みたいに強化から何か実践でのアドバイスをもらえないかと。アドバイスね。重ねはもう実力もあるし、今のままでも十分な戦い方ができて。でもそうね、実践では超能力や戦略以外にも大事な要素があるわ。それは運よ。運？ええ、予想外の事故を避けるためにいい運気を保つことが大切だと思うの。そうだ、いいものをあげるわね。最近手に入れた霊源あらたか、ご利益満点なスーパーお守りよ。あなたを危険から守ってくれるから。あまり欲しくないけど断るのも悪いかしら。受け取るだけ受け取ってどこかにしまっておけば。戦闘でも日常生活でも常に外に出して持ち歩くのよ。そうしないと効果が出ないんですって。お守りを渡せてよかったわ。これで私が一緒にいてあげられない時も安心ね。京花、お願いがあるのだけど、そんなに私に親切にしないでもらえるかしら。え、どういう意味なの、重ね。京花には訓練学校時代からずっと上官として面倒を見てもらってきたけど、今はお互い同じ海抜群の仲間でしょ。世話を焼くばかりじゃなく対等に見てもらいたいの。わかったわ。確かに少し過保護だったわね。それとこのお守りは受け取れないわ。take it. 戦闘の邪魔になるから。え、そう、私のお守り邪魔だったのね。こんなにショックを受けるとは思わなかったわ。はあ、私やりすぎちゃったのかしら。京花、あなたはどうしてそんなに舞台のみんなに気を使ってくれるの？私はその生まれだから、海抜群の同じ舞台で一緒に戦う仲間こそ自分にとっての家族なんだと考えているの。でも海抜群として戦う以上別れは避けられない。戦いで仲間を失うたびに苦しい思いをしてきたわ。これ以上同じ思いをしたくないって考えるあまり仲間を失うことに過敏になっていたのかもしれない。ごめんなさいね、私の勝手な気持ちを押し付けて。家族か。京花にとっては舞台の仲間みんなが
強化の気持ちは分かったわ。そういうことなら私は気にしない。焼きたいだけ世話を焼いてもらって構わないわ。それで強化の気が済むなら。カサネ、ありがとう、嬉しいわ。やっぱりちょっと大げさだけど、まあ実害はないし受け入れましょう。そうだわ、このお守りもやっぱり持っていかない？二つつけるとご利益も二倍らしいわよ。一つで勘弁して。カサネ、何か困っていることはない？いいえ、特に問題ないわ。そう、ならよかったわ。あなたはずっと優等生だったものね。でも何かあったらいつでも頼っていいのよ。くれぐれも無理はしないでね。So now, like, if I don't block or whatever, or dodge, and if I take damage, there's a chance she'll be there and block it. So that's dope. And then, like, you get, when you get level up, like, 3 or 4 bond level or whatever, you can, press Y and B at the same time during certain times, and they can like teleport in and do like a cool ass like move, like tag team with you. Is dope. I think we're good though. So, here we go. Continue the story. I got a message that came. It should be confirmed. It's best. Let me just move on with these real quick. I'll be wearing Kikuchiwa. Kikuchiwa. So yeah, they decided to come. Alright, I'll get there. Yuito からの呼び出し。ちょうどいいわ。Thank you, Link. お姉ちゃんにふさわしい男かどうか見極めないと。それに Kikuchiwa なら、瀬戸さんの万年筆も探せるかも。来てくれたんだね、ありがとう。それでメッセージで書いたことなんだけど。あなた話の前置きがなくていいわね。余計なことをいろいろ言う人が多くてうんざりしていたの。あ、ありがとう。でも悪いけれど私の話からさせてもらうわ。え、重ねの話？あなた好きな人はいるの？え、具体的な好みのタイプは？将来設計について何か考えている？ランドール重工の仕事を継ぐ意思はあるかしら？ちょっと待てよ。どうしてそんなことを聞くんだ？お姉ちゃんの気持ちを悟られたらユイトがつけ上がるわね。お姉ちゃんに好かれて嬉しくない人間なんていないもの。心情調査よ。もしかしてそのために俺の呼び出しに応じてくれたのか？もちろんそれだけじゃないわ。瀬戸さんがここで愛用の万年筆を落としたそうなの。ちょうどあなたと話をしたかったし、あなたなら瀬戸さんの持っていた万年筆がどんなものか知っているかと思って。万年筆？ああ、そういえば瀬戸隊長、綺麗な万年筆を持ってたな。でもなんで瀬戸隊長の万年筆を重ねが探してるんだ？なんで？なんでかしら。
やっぱりあなたも余計なことを聞くのね。え？変な顔してないで、万年筆を探しながら話しましょう。It's cool because I remember playing this with you, too. And I was on the left side. I'm on the right. Psycho. Oh, this is one of the abilities. That's trippy. I used to have this as Yubito, though. Yeah, that's cool.I can just fucking throw everything in this motherfucker. Oh, I cannot get hit. Alright, for sure. Got him. Damn, I'll try to see if I can get them both at once. Ooh. That's dope. Oh, I thought he was gonna fall to the floor. I didn't think he was gonna dive at me. Sonic's got some like finesse to it. She's different. I fucked her, bro. She's dope. That's what we're at. Wait. Yeah, I'm tripping. I haven't even healed yet, bro. Since I played this, so I'm just wiping the people. Fuck him up, fuck him up, and do it. Is there like any easy achievements I can get? Besides that one? Oh, they're just all bonds? Maybe I'll just make a video just doing bonds. I wish to track my progress. Does it mean with one character or counts if you play as both? Well, I can get that one sometime. Learn all the skills. Maybe. Oh, I still haven't done that. I don't know what that is. It's just like all the whatchamacallits. Defeat 3 enemies at the same time. Oh, the 100 attachments. No secrets. Skirt. If I'm not mistaken, we're gonna fight this big other.
got like a sprinkler hose twisty thing. It's either that or the bull ones. I can't remember. What am I gonna do? See him on the map. Little tiny little sled. あなた、それなりに戦えるのね。意外だったわ。これならなんとかお姉ちゃんを守ることができそう。カサネ、俺も聞きたいことがあるんだけど、いいかな。何？俺、小さい頃に怪に襲われて死にそうになったことがあるんだ。その時に海抜群の人に助けてもらったんだけど、それが重ねによく似てる人だったんだよ。それで重ねに心当たりはないかなって思って。私たち同い年よね。あなたが子供の頃は私も子供だったけれど。ああ、いや、例えば年の離れたお姉さんとか。静かに。え？敵だわ。戦うわよ。わかった。頼むぞ、カサネ。Perfect. That was it. なんとか倒せたな。あれ、重ねの後ろに落ちてるの瀬戸隊長の万年筆じゃないか。これが。ありがとうユイト、助かったわ。ところでさっきの話だけど。俺を助けてくれた海抜群の人の件。ええ、海抜群名簿は確認したの。もちろんだよ。でも該当者はいなかった。除隊したのかもしれないけど。そうだ、昔助けてくれた人もその髪飾りと同じものをつけてたんだ。どこで買ったか教えてくれないか。そんなわけないわ。これはお姉ちゃんの手作りよ。え、そうなのか。どうしてユイトが子供の頃に会った人間がお姉ちゃんの作ったアクセサリーをつけてるの。もしかして今の記憶と子供の頃の記憶が混ざってるとか。ねえ、あなたの超能力も念力だったわよね。リアルな夢を見ていたってことはない？夢？どうだろう。確かに子供の頃のことだし、記憶にあやふやなところもあるんだけど。私、昔から不思議な夢を見るの。妙にリアルな夢。女の人がレッドストリングスってつぶやいて、私の周りに赤い糸が眉のように巻きついてくるのよ。子供の頃は夢が現実だと思って困惑したわ。同じ念力ならあなたもリアルな夢を見ていた可能性もあるでしょ。いや、夢じゃない。それは確かだよ。その人は俺にこのイヤーカフをくれたんだ。だから。ありえないわ。何か勘違いしているのね。そう、それじゃこれ以上は力になれないと思うわ。ああ、いや、うん、変な話をしてごめん。別に。万年筆も見つかったし、俺そろそろみんなのところに戻るよ。ええ、そうね。ありがとう。いい調査になったわ。お姉ちゃんを任せるにはまだまだね。それより早く瀬戸さんに万年筆を返してあげないと。それじゃあ、さよなら。 How did he leave his pen up there? Okay.瀬戸さん、
これ瀬戸さんのものですよね。確かに俺のだ。どうしたんだこれ。さっきたまたま菊池場に行く用事があってそこで見つけました。偶然です。そうか、わざわざありがとうな。とても大事なものだったんだ。はい、あの私少し休みます。失礼します。ああそうだな、その方がいい。お休み重ね。I don't think there's another Bond episode, right? Can we just move on? Yeller? Moving on. なんだか疲れたみたい。少し休もうかしら。カサネは眠ったの？ああ、よっぽど疲れたんだろうな。まあ当然か。そうね。それにしっかりしているようで不器用なところがあるから。ところで瀬戸、あなた重ねのことを随分気にかけてくれているみたいね。ああ、俺が最初に受け持った新人に似てるんだよ。あいつも不器用なやつだった。聞いたことがあるわ。その子も重大会議に。ああ、守れなかった。重ねを見てるとついそのことを思い出しちまってな。でもちょっと深入りしすぎたかもしれんな。これからは気をつける。俺はそろそろカゲロウを連れて周防に戻るよ。京花たちはどうするんだ。私はナオミと一緒に重ねが目を覚ますのを待つわ。そうだ瀬戸、シデンも連れて行ってあげて。あの子もあなたに憧れてるから一緒に帰れればきっと喜ぶわ。了解だ。瀬戸はモテモテね。羨ましいわ。海抜群一の美女にそう言われるとは光栄だよ。それじゃあまた周防でな。レッドストリームスから手を離さないで。またあの夢。あら、目が覚めたのね。ちょうどよかったわ。そろそろ周防に戻らなきゃと思っていたのよ。あ、いけない。瀬戸さんは？瀬戸なら先に周防へ帰ったわ。そうですか。あ、重ねちゃん、今ナギさんから連絡があって、このあと瀬戸隊と強化隊で合同自主練やるんですって。一緒に参加しない？あら、いいわね。そうなさいな。ええ、お姉ちゃんが参加するなら私も行くわ。自主練ってことは海抜群本部の中の訓練所よね。それじゃあ周防までは一緒に行きましょう。それじゃあ二人とも訓練頑張ってね。He's so adorable. Kyoko is fine in a muffle. ユイトさんもいるかな。参加は任意だろうからどうかしら。一緒に訓練できたらいいな。
I can double jump and double dash. God damn, go straight. Wait a second. I don't know why I said Yuto's Code Storm Sonic's name. The fuck is this music? Oh my god. Oh, dude, her Megumi or whatever? Forgot her name. Best girl. これで全員揃ったな。スリーマンセルの模擬戦やるぞ。ルールは簡単。フィールドに一つだけ設置されたフラッグを手に入れてゴールしたチームが優勝。優勝チームには俺様がポケットマネーで用意した豪華な商品が待ってるぜ。おお、やったぜ。半分けはどうする？カゲロウ発案つぐみちゃん作成のくじ引きで決めようぜ。同じ色のこよりを引いたやつが同じ班な。さっさと選ぶぞ。班分け決定。二人ともよろしく。お姉ちゃんと別の班か。ナギ、ゲンマ、ナオミに傷一つでもつけたら承知しないわよ。心配するな。俺の超能力は防御に特化している。つぐみちゃん、お互い頑張ろうぜ。うん。カサネ、よろしくね。あなた、確か発火能力者だったわね。期待しているわ。よろしく。つぐみも一緒よね。つぐみのことは知ってる？投資能力者なの。大体知っているわ。それじゃ始めるわよ。Ooh, that was cool. 班長は私で構わないわね。え、別に構わない。ああ、まあつぐみがいいならいいけど。それじゃあつぐみ、あなたの投資でゴール付近の死角になる場所を探して。え、どういうこと？勝利条件はフラッグを入手してゴールすること。下手に探し回るよりフラッグを手に入れた班を待ち伏せして奪い取る方が楽だと思って。え、まあそういう作戦もありだとは思うけど。でもそれじゃ訓練って感じじゃ。資格を見つけた。1データを送る。上出来よ。行きましょう。Yes, let's go。 Oh, I forgot all about that. Oh, shit. Wait, does my stuff carry over? Yes, sir. Oh, we chilling. This is what I have for Yuito. Ooh,
今。何を言ってるんだろう。I can make my character mad OP. Hold on. Oh my god, what are we at 59? I want power enhancers for sure. Power enhance 5. Health boost 4. 5. Maybe. Don't say very useful though. Stay strapped. So, she doesn't have a lot of health. I actually read it a little bit longer. Oh, here we go. Or not? Oh my god, I'm gonna have to cut this out, bro. This shit is taking forever. やられたら本当に死んじゃうんじゃないかって、まあないとは思うけど、念のため気をつけていこうね。今の液体、はい、油かかったら動きが鈍くなるわよ。気をつけてね。さあ次。おい、am I supposed to go this way? Yes. Sideways?
Fucking squad. Oh wait, yeah, I got this one. Fuck. How? Oh, I got it. Damn, I hit the spot. Tastes like paint. Looks like juice. I'm not going the right way. I can't. Am I going the right way? Okay, I can't tell the way. Hit with the container, then the finisher. Or dude. Light work. These guys are different. These guys do the same thing, but they don't shoot. They just fly at you and suicide bomb. Trying to get two at once.
I really love the combat in this game. It just flows so nicely. Hanabi, Anata, Honto, Ni Sento, Sense, Ga, Ino, Ne, Anshin, Ste, Motiba, O, Makase, Rare. Oh, wait. Amori, Home, Rare, To, Sidik, Sai, Ki, Konda, Tokoro, Ne, Arigato, Demo, Oka, Watashi, Ga, Yaru, Owari, Kame, Nante, Sugoi, No.Oh my god, good move. Oh, there we go, 1000. Might as well, you can get a free health. Well, full health refill. Why not? Did I even need to go up here? I did. Long way there. Ooh, boss fight time. All these LT things? It's gotta be for something. Okay.ここで待機するわ。つぐみ、フラッグを持った敵が射程に入ったら知らせて。了解。ねえ、カサネ。ユイトと一緒に龍神区の怪異と戦ったって本当？ユイト？ユイとスメラギのことなら本当だけど。どうしてそんなことになったの？どうしてって。ユイトとナギが怪異に殺されかけてたのを助けただけよ。それより花火、あなたユイトと仲がいいの？え、あ、なんていうか幼なじみで。そう、ならユイトのことは詳しいわね。彼どういう人間？信頼できるの？それはもちろん。親切だし優しいし、それにバッキーちゃんグッズを集めたりする可愛いとこが。ねえ、なんでそんなこと聞くの？もしかして重ね来た。ユイト、シデン、カゲロウ班。ナオミの班じゃない。あいつらまさかお姉ちゃんを。もしお姉ちゃんが怪我してたら、ゲンマもナギもユイトたちも潰すわ。大丈夫だよ、ナオミも強いんだし。どうするの？今なら私の銃で先制攻撃ができそうだけど。いえ、かっこ撃破しましょう。主導権を与えず仕留めるわよ。 I remember this now. I was Yuito fighting Kasane. See what it's like fighting me.
よりによってユイトに負けた。入隊したばかりとは思えないな。大した腕前だ。やっぱりユイトさんはすごいな。く、相手を舐めすぎたか。へえ、噂通りだな。カサネランドールの実力は。カサネ、さすがだね。いえ、今回はつぐみと花火の力が大きいわ。あなたの班は仲間との連携に問題があっただけで、やっぱりあなたの力自体は評価できると思う。ありがとう、カサネ。別に褒めてはいないけれど。あそう。ユイトって変よね。私、何か面白いことを言った？ご観覧中悪いけど、これ商品な。お疲れさん。I don't want that weak ass fucking shit. Give me a level 1, bitch. I'm already on 5. Fuck out of here. ユイト、どうかした？ああ、いや、珍しく親父からメッセージが来たんだ。そう、それじゃあ解散しますか。みんな参加してくれてありがとな。カゲロウ、珍しい。お、何か？カゲロウ、訓練嫌いでしょ？せっかく新人が来たんだから、かっこいいところ見せたかったんだよ。今年はまた一段と可愛い女の子が多いからな。クジもズルしてた。新人くんと組んで腕前を見てみたかったんだって。カサネ、自主練はもう終わったの？さっきユイとスミラギ寮の近くで見かけたけど。はい、無事に終了しました。ユイとスメラギ、お姉ちゃんの相手として一応認めてもいいけれど、念には念を入れてもう一度話しておきたいわね。Alright, this video is already 50 minutes. Alright, thank you guys for watching. See you guys in part 5.